Ro'n i mewn sioc ac wedi synnu mod i wedi ennill y wobr dysgu Cymraeg Gwaith y flwyddyn lefel mynediad. Dwi mor falch bod yn holl ymrhwymiad i databolygu fy'r sgiliau iaith Cymraeg a'r hybu a'r chwaraeo'r rhain efo'r fynysgwyr yn talu. Dwi wedi bod yn mynychu gwersi wythnosol ers 2 flynedd ac mae'n fy hyder yn tyfu. Llynedd, mi nes i gymryd rhan yn y cynllun mentoro efo'r sgiliaeth, lle ces i'r cefnogaeth i databolygu adnoddiau diwethog i defnyddio'r efo'r fynysgwr. Yn dilyn hyn, dwi'n rwan yn pencampwr y Gymraeg i'r fy adran ac yn cefnogi fy nhydweithwyr hefyd. Diolch.